1st of January, chung New Year, je bisi kolongma chung amari manai, tabo bisi katalo. Jotan chung kam biwo bisi katalo haboy, bisi katalo prosperity omtum. 2024 English New Year, mono sara prithibhi hono New Year ni hunjak bhaise. Joto hoda joto daphanino jani bisikatal sal tongo haipana 1st January 2024 is the New Year day for the world people. The entire world celebrates New Year on that particular day. Taklaini bisikatal tipra hastewo joto daphani bagi tongkosang tongmannani bisingtung mo bisikatal kini Hastini Hakotor Barodni Jotu Lukurogni. Happy New Year 2024. O New Year ni bisingte Joto ti prasadofoni lukurugno angka kamte hamzong yafaro. Happy New Year ebakiba Ingraji bisikatal Joto ti prasaroni hamzak laimeng kotalaimeng ni bisingte sini phantei be krak ngoi phailangtheng bisikatal sal belai kheno sini bagi tongthok sal 2024 bisiwo chung jotono khakufur bagi chung samai ma tanglainai iprahastene joto chini rangchang ni takuk te buk sungno ani khakchang bai ani khakufur bai chetalni hambai yafaro New Year 2024 ni joton lukulogno khakaham Ake joton okuno kusi kaksangma isone asirba joton okuno bosik tawo mori keno ku hamari kta phaito bisikatal ni 2024 ni bisikatal na jotono tongthomung ya tai hamjamung ya paro Happy New Year narau joto tipra hastene lukurau hahadodom khlaye wa bisikasam no chung yakaro chung bisikatalo yaprenai yapre rimane jagawa jotoro khabacha khathanjakai jotono bisikatalni kaham tongdi bisikachamno khibui bisikatalno yasar laidi chini New Year jotoni bagai kaham thung joto lukuro o nutun bosorno tiyei jani hamjakmung tei jani jotoni bagai kaham tei srungmung kaham tomung kaham no chini joto lukuroni bisingte phaiteng New Year joto lukurokno khaksakma te hamjakmung yafaro 2024 joto lukurokno hamari tui phaithung sikitalo chung kaham krongkhe palawlaye chung khushi rongo khe tongye chini biskang jibon bosi 24 ni bosi klaumaro chung kaham krong joto tongtho 2024 ni bisikatalna raksawai jotona tirphasa jotoborno khakaham hambung yaparo 2024 bisiktalno joto khakahambai ya chauye bosiktalno palot mane boya jotono ani khaponi khakchamate hambai Fainai 2024 bisikatalno rgai ani khulumong tai hamjamung yafaro chini hastini jotto lukurongno Bisikatal hamani bisukte joto enno kungono hamari phaitung wansmo ketal samong ketal te joto hamia saya tongmani jotono norjagri langmo naithok lai chung sanani to Happy New Year Ingraji bisikatalo tipra hasteni joto lukurongno ani khakaham te khuluma yaparo Hanyai bisikatal 2024 o bisiwo sini hasteni joto rukurok te bisas khalai sini tipra kharok ni imang kubuyung thung 2024 New Year aitongo all New Year joto no chung khakaham bisikatal Happy New Year o bisiwo chung hanya hai do tulukona angkoyo chung kaham kurang kai tonani angthu ai ti prasarokni katal wansok mungtu boy chung slai jagri chung tebo kaham kurang kai tongi manani bagai anglukono ko ngiakan Happy New Year to everyone. Jotono chini Ingraji bisikatal ni jotono khakam bisikatal slaijak man hai jotone lagma tei jotone thinang slaijak thong norong bagasuri mung tongo Happy New Year 2024 ni bositan boy chiba ya phe
chini bisi ketal taklaibo 2024 ni fainai o bisi ketalo jeng kurung kuthuk klai palainen bagai ang jotone thani ani sobani chiba yafaro jotone nukubono hamari manthang khakjama manthang je jani jani khakamani purangthang bisi thango bisi phayo kaham hamya maijeng kubulai solailai tongo takhute bukhuk kacham bisi thango ketal bisi phayo haina haijeng tabo 2023 bisi no yakarui 2024 bisi no lamjak salani phaching 2024 jotono kaham ko tongna nangtheng jotono kha milioi kha peaceful bai tong ya koi khak sangma amoklai manjuklai sing tongma nangtheng hambai bisi ketal 2024